Ciro, oggi cucino pasta e piselli! No, ma... Che no, Ciro? Ya, ma... Perché pasta e piselli no, Ciro? Mi piace, ma... Mamma mia, ma che vuoi? Che... Pasta e fagioli. No, no, Ciro, pasta e fagioli, no, tu, No. fai, tu fai scorreggio. Prego, ma... Tu fai scorreggio, Ciro, No, ne no! faccio solo uno. No, non è me! No, Ciro, quando devi fare le scorregge qua fuori, fuori al balcone, Ciro. No, fammi. Le scorregge fuori al balcone. Vabbè. Pasta e fagioli. Sì, sì. Mi raccomando, sì, le scorregge fuori al balcone perché qua Ecco tutto fuori. è. Pasta e fagioli. No, Ciro! Fuori al balcone, Ciro! Dove? Fuori al balcone, no, Ciro, puzzi, puzzi! Ciro, Ciro, no, pasta e fagioli, no, Ciro! Mamma mia! Pasta e piselle, meglio pasta e piselle! Ma, ma non ti sento buono? No, no, sto proprio benissimo, cioè, sto proprio una bomba, guarda che ti faccio. No. No digáis nada, no os entendería. Hai visto Ciro che ti ho fatto? Cioè, sto proprio una bomba, sto benissimo, cioè, ma è stata meglio, Ciro. Ah. Vabbè. Ma esco. Ciro, dove vai? Ciro, mo che esci, mi raccomando, sta attento alle macchine, Ciro, fai bravo, non litigare con nessuno, che se ti ritiri con un braccio rotto ti rompo pure quell'altro. Mi raccomando, guarda che ore sono, sono le 7, e le 7:10 ti chiamo, se non rispondi chiama Armando il tuo amico. Mi raccomando, non litigate con nessuno, fate bravo e comportatevi per bene, ok? Non mi basta con i pensieri perché lo sai, io sto sempre con l'ansia e sono con il pensiero che tu, che dopo... Ciro. Ciao, ma. Stavo parlando da sola. No. Quando una mamma può parlare, non tiene tempo da sentire, a mettere da tutte cose, tanto la mamma può aspettare. E solo quando si fa vecchia e ti pigliano i rimorsi, tu la volessi accontentare. Quando una mamma sta malata, si nasconde una malattia, perché sull'essa può soffrire e ti regala un sorriso. Quando cerca poca cosa, ti vuoi sempre accontentare. E ti penso, e ti muoio quando stai dormendo, come se fosse sempre piccerilla, ti viene a carezzare, ma non ti fa scetare. E ti guarda, si accorge che tu ancora l'assomigli, ma dentro cuore suoi come è contenta. O tempo va a fermare, e non si fa lasciare. Quando una mamma non c'è sta, si resta sulla a camminare, la stessa strada mille volte, non ti volesse mai fermare. Guardando il tempo che è passato, vedi tutto che è scontato, non ti aspetti niente più. Quando una mamma se ne chiude, vedi il treno che è partito e non lo puoi più pigliare. T'appiena l'ansia che ti piglia, una fumata di sigarette, una vita che è fatta già. E si sola, con luce in buso bagno non ricordo, quando tornava e tardi aveva porta e s'aggrappava a te, non te lasciava più. E si solo, contando allora l'attimo e minuti, Nisciuno chiù darà.